ciao io sono mimmo adoro il carnevale tanto che ogni sera travesto il mio locale papi re puttane qui si balla tutti insieme anche se di giorno sono un semplice barbiere è una vecchia tradizione di noi di puttane prima il dovere poi la res nel sottano risate e fragasso il locale va in prantumi brindiamo al carnevale ai suoi us e i suoi costumi